Kas sulle maitsevad seened, aga kas sa teadsid, et seene vilja keha on suguorgan? Seened on huvitavad organismid. Kui Kadri rääkis eelmistest videodes looma ja taime rakkudest, siis seenerakk on nagu nende vahepealne vorm. Mõned tunnus on tal taimerakkumad, mõned on loomarakkumad. Ja neid tunnusid käsitlemegi siinses videos. Aga mitte ainult, uurime ka, kuidas seenerakku ehitus on seotud tema talitlusega või teisisõnu sellega, kuidas seen välja näeb ja mida ta teeb. Ja lisaks vaatame, milline tähtsus on seentel meie elus ja looduses üleüldse. Kõigepealt, seenerakk võrdluses taimerakku ja loomarakkuga. Seentel on ka rakukest nagu taimedel. Samas, kui taimedel on rakukest tselluloosist, siis seente rakukest on kitiinist. Kus me seda sõna oleme kuulnud? Kitiin. See on üks polusahharid ehk süsivesik ja sellest on ka tehtud putukate eksoskelett. Ehk siis seenerakk on nagu putukas. Seda mitte, aga see on üks näide, et seened on loomadega lähemalt suguluses kui taimedega. Järgmiseks. Nii seene kui taimerakkudel on vakuoolid. Samas on seenerakkul vakuoolid väiksemad ja neid on vähem. Nii nagu taimerakkus sisaldavad seenerakku vakuoolid peamiselt vett ja väga erinevad toitaineid nagu süsivesikuid, lipiide, ensüüme ja jääkained. Seepärast öeldakse ka, et seeni ei tohi autode jääres korjata, sest seened korjavad ümbritsevast keskkonnast erinevad jääkained oma vakuoolidesse. Samas, nagu loomarakkus pole ka seenerakkus plastiide, mis on ainult taimerakule omased. Aga kõigi kolmel on olemas tuum ja nad kuuluvad päris tuumsete ehk eukarootide hulka. Lisaks on neil ka mitokondrid, tsütoplasma võrgustikud, Golgi kompleksid, lüsosoomid ja ribosoomid. Nagu teisi organisme, siis seene on olemas väga erineva kujuga ja olemusega. Seened võivad olla üherakulised nagu pärmseen või hulkraksed nagu hallitusseen. Vanasti arvati, et pärmseen on üldse bakter ja siiamaani öeldakse ekslikult pärmseene kohta pärmibakter. Enamasti on seente rakud pikad ja torukujulised, mis on omavahel ühinedes moodustavad seene niite ehk üüfe. Üüfid on omavahel ühendatud vahesentega, kus on avasees tänu sellele liigud ühes rakus teise toitained, tsütoplasma kui ka tuumad. Samas on olemas selliseid seeni, kelle rakuvaheseinad puuduvad ja kogu üüf ongi üks suur hulgatuumaline rakk. Seeneniidid ehk üüfid moodustavad mütseeli ehk seeneniidistiku, mis võib olla mitme ruutmeetri suurune. Kui tingimused on soodsad ehk sajab ohtrat vihma, siis seened moodustavad ajutisi viljakehasid. Tihti seene viljakeha ja seen aetakse siin omavahel sassi. Seen on seeneniidistik plus viljakeha. Viljakeha on selleks, et paljuneda. Muuseas, seened saavad paljuneda nii eoselised kui ka vegetatiivselt. Viljakeha moodustab selleks, et teha eosid. Ehk viljakeha on tegelikult seene ajutine suguorgan ja me sööme neid sügiseti eriti suure rõõmuga. Aga kui sa oled üks nendest inimesed, kes ei käi igal sügisel metsas seene suguelud otsimas, siis miks sul midagi seetest teada vaja on? Sest seened on täiega tähtsad. Seentega on seotud mõned tüütud haigused, aga neil on tähtis roll elus looduses ja aineringes. Rääkimata sellest, et seeni kasutatakse väga nutikalt nii meditsiinis kui ka toiduainetööstuses. Selleks, et seente tähtsusest aru saada, tuleks uurida, mida seened söövad. Nagu ka loomad, on seened heterotroofid, ehk nad ei tooda ise endale orgaanilise molekule, vaid peavad endale toitu väliskeskkonnast hankima. Toitumise alusel jaotakse seened ka omakorda kahte suurt rühma. Esimene on saprotroofid, kes toituvad surnust orgaanilist ainest. Tavaliselt näeme nende seente viljakehi langenud puu peal, kus nad lagundavad surnud puud. Aga näiteks ka majavamm, mis lagundab puithooneid. Lisaks on seened peamine põhjus, miks toiduainete riknemine toimub. Sõbralik soovitus. Kui sa näed muusipurgis hallitust, siis ära isegi proovi sealt ümbert midagi välja koukta.
sest see hallituseen on toonud sinna mürgiseid aineid ehk toksiine. Ehk seened koos bakteritega on looduses ühed peamised lagundajad, kes lagundavad kunagi elus olnud organisme anorgaanilisteks toitaineteks, mida jällegi taimed saavad kasutada. Ilma lagundajateta ei oleks võimalik elu maal, sest lagundajad on olulised organismid aineringetes ja toiduahelatest. Võid nende kohta vaadata neid videoid. Teine rühm seeni on biotrofid, kes toitud elusest orgaanilisest ainest. Biotrofe võib jagada põhimõtteliselt kahte suurt rühma. Parasiitsed, mis on halvad, ja sümbiondid, mis on head. Teise organismi suhtes siis. Parasiitsed biotrofid võib leida looduses väga erinevatel organismidel. Inimeste peal on meil sõber jalasen, kes tekitab mõningaid probleeme. Aga õnneks leidub apteegis ravimid sellistest peale tükkivatest sõpradest vabanemiseks. Jälle sõbralik soovitus. Avalikus või kooli tuširuumides kanna plätjusi, et jalasene jõused ei jääks sulle tallalla kinni. Kui ma ennem kirjeldasin, mida halba seened teevad, siis tegelikult teevad nad ka palju hääd. Kui nendega koostööd teha, on võimalik saada kasulike anorgaanilisi aineid. Seda, kui erinevad liikorganismid, näiteks seene vetikas, elavad koos ja on üksteisele kasulikud, nimetakse ka sümbioosiks. Suured seentega koostöö tegijad on taimed. Lausa 90% taimedest teevad koostööd seentega. Ilma seenteta ei saaks taimed lihtsalt hakkama. Koostöö näeb välja nii, et seene niidistik kasvab taime juure rakkudesse või nende vahele, et aidata taimedel saada erinevaid toitaineid ja vett. Seen ise saab vastutasuks jällegi süsivesikud, näiteks glükoosi. Sellist sümbioosi nimetakse mükoriisaks. Mükoriisa kaitseb ka taimi erinevate putukate ja erinevate haiguste eest. Hiljuti on leitud, et mükoriisa ei ole sümbioosis ainult ühe taimega, vaid mükoriisad moodustavad suure võrgustiku metsas erinevate taimede vahel. Nad kontrollivad toitainete liikumist erinevate puude, põõsaste, taimede vahel. Hoolitsevad noorte taimede eest, kui ka annavad taimedele hoiatussignaale, näiteks kui metsas ühes otsas hakkavad üraskid ründama puid. On avastatud, et üks puu võib tänu mükoriisa võrgustikule suhelda vähemalt 47 erineva puuga. Nad suhtlevad oma vahel. Just siit tuleb ka põhjus, miks me peame vanu puid ja metsi säilitama. Mida vanem on puu, seda suurem on mükoriisa võrgustik teiste puudega. Ja kui vanad puud maha võtta, siis on avastatud, et ligi 50% võrgustikust kaob, mis võib kahjustada kogu metsa. Aga seentel on arvestatav positiivne roll ka inimeste maailmas, näiteks toiduaine tööstuses. Lisaks sellele, et Eestis on üle 400 söödava seene, siis ilma seenteta ei saaks teha hallitusjuustu, salaami, vorsti või soojakastet, mis tekib just tänu erinevate liike seentele. Lisaks kasutab sinu vanaema ka aktiivselt pärmi, täpsemalt pagaripärmi, et küpsetada saia. Ilma pärmseeneta ei oleks maailmas ka maailmas alkoholi. Teine oluline seente kasutusvaldkond on meditsiin. Esimene antibiootikum, penitsiliin ehk esimene ravim bakterihaiguste vastu valmistati sellisest seenest nagu pintserhallik. Selle avastaja Alexander Fleming avastas selle kogemata, kui läks oma laborisse ja avastas, et ups, katseklaasis olid bakterisöötmed hallituma läinud. Aga ta märkas, et hallituseente ümber oli bakterivaba ja hakkas täpsemalt uurima, et miks. Ja sealt tuli antibiootikum, sealt tuli revolutsioon, bakterihaiguste ravis ja sealt tuli Flemingule Nobeli meditsiini preemia. Kokkuvõtteks. Esiteks, seenerakul on sarnasusi nii taime kui ka loomarakuga. Tal on rakukest ja vakuoolid nagu taimel, aga rakukest pole tselluloosist, vaid kitiinist. Teiseks, seentel on väga suur tähtsus elus looduses lagundajate, sümbiontide ja parasiitidena. Sümbiont teeb teise organismiga koostööd, parasiit elab teise organismi arvel. Kolmandaks, inimeste jaoks kaasab seentega nii negatiivsed külge nagu seenhaigused ja toidu riknemine,
aga ka positiivse külge, nagu seente kasutus, toiduaine tööstuses ja meditsiinis. Aitäh vaatamast ja elame veel!